kita madok mulai itu amat tapardinggan bahasa siala ipas kita sahat di inganan ni among ton dongat tubuton ima namarlas ni roha dia ka adong akarencana ni peparanyo puta nalau si sadaroha kita lau mangulahu ni nani hormatan amang kita pembina na itu tuan nami among nami dohot penasehat ni PPTSB sudema dohot akka damang dainang iboto dot na pinaribot parjolo hupatadaw magwaru aman amarguar gimrot sinaga tinggal di tiga dolok boru si boroma boru ni rajai ima parsoduk bolon jalan molawa dihita para paton namar hamarangi si mata kui maruma makasi boro ni jolo gallom helana mau tinggal di tiga dolok di Sipang Manigom jonok do tata jabatakku di PPTSB dipercayakan pelantikan ima dilantik ni amang ketua pembina masa waktu ketum sebagai ketua cabang 6 PPTSB Kabupaten Simalungun na di Walu Kecamatan mulai siak girsang sampai itu dulu pardamaian marbatas mai Sipang Sigodang. Jadi ima perkenalan parjolo nabu itu pasahat. Mulai tema di tuhata ala nanong sahat do bapak ketua pembina ta. Sialu nadaw totong do ala ni pangaramotan ni Tuhan. Las roha nami mamereng damang dainang do akka among niba reta radi diudangan non ilo kamu rohamuna. Adong dua anon aka rencana-rencana nalau si ulauta baik di cabang onom. Diaka waktu naringgan lamar sitada kita diaka ulaun las ni roha do duka cita. Alai omajo kedan ni cabang onom nalau si patureo dope diaka naeng ro. Jadi madok melate do di haroroni among ta ketum pembina sada marohatta. Tapangiduarahan molo na tua-tua makatai bapakta amungta tatangihon buama asalam mangerbang punguan ni sinagon. Buah sama asal mangerbang punguan ni sinagon di pertibion. Ido las rohatta di haroroni bapaton. Go do anon ak arah do bimbingan silionon dan non. Taulau ma do dengan jalan marsada ni roha ita. Luar biasa do sinago. Dang boju topungan marganalay. Alana ita sisada roha. Ido naboy hupasahat jana mulai tema amang ketum nami. Tuhata mana mangaromoti sudi rencana ta. Jali kosa udah patureota. Asa adong seda raja nabelga naboy pangir bakton sude marga sinaga nadong dilihat pertebion iman naboy tarpasaha tahu mulai tema dituhata mulai tema nang dihita salutna butima